Harvest tayo. Ano? Dapat italong na. Harvest kayo soon na. Mini garden ni Aling mini garden ni Aling Biday. Aling daday. Para ito ni harvest na. Diba? Mula na. Uray, ang putok lang iti parparaangan. Marami. Dapat iti malunggay pang tinola. Dapat iti extra, dapat iti tarong. Tarong. Ada beans. Ni. Dapat iti lidoy. Pang pinakbet. Saan ka pa? Hindi pa niya nagbalimpay. Ni, sibuyas. Nagadupay. Ada pa dyan. De flower, mabalin pa pang juice. Gusto na. Dapat iti rose. White rose.